Hello, good morning everyone. স্বাগতম জনাইছোঁ মোৰ আজি নতুন ভিডিঅ'ত। আশা কৰিছোঁ সকলোৱে ভালে আছে। ময়ো ভালে আছোঁ, কিন্তু মোৰ আজি গাটো অলপ বেয়া লাগি আছে। So আজি মোৰ ভিডিঅ'ত মই অসমীয়াতে কথা ক'ম বুলি, এটা দুটা কথা ক'ম বুলি ভাবিছোঁ। কিছুমান কথা শ্বেয়াৰ কৰিব আপোনালোকৰ লগত। So moi Garodio kotha koite. Rimchakso sakantikon angni da·alni video-ona. Angan ka·donga sakanti namenga inemung. Angan an·tangde sordi man·e use nan maiba dakplenga. Sweater ganani kosako ia jacket ding·gipako gankuenga mo. Bike, angade ikode mongsongbate bike, maibarangosa bike gadorangsade ganade ra·achimkode. Dakeming da·o namchakjanigimin ganataengjok. Dakeming মোৰ viewers বিলাকে মোক কৈ আছে যে আপুনি আকৌ অসমীয়া translation ভিডিঅ'টো বনা বুলি কৈ আছে। আৰু বহুত ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছে কিছুমান মানুহবিলাকে। So মই ভাবি আছোঁ আজিৰ পৰা মই আকৌ ট্ৰান্সলেশ্যন ভিডিঅ'টো এটা এটাকে আপলোড কৰিম বুলি। Unigimin anga chanchienga, da·o anga jekon aganenga, na·simangna aganatna. Angni viewers-rang mitam Assamese translation video taribo, upload ka·bo ine agantaienga, unigimin anga joton ka·gen mo video upload ka·na. Ge·sa ge·sa dake on·ti on·ti video upload ka·na. Namen sing·enga, আজি মই বহুত ঠাণ্ডা লাগি আছোঁ, কাৰণ ৱেডাৰটো বহুত, বতৰটো বহুত বেয়া। আজি ৰাতিপুৱা অলপমান আমাৰ ইয়াতে বৰষুণ পৰিছে, সেইকাৰণে বহুত বহুত ঠাণ্ডাটো বেছি হৈ গ'ল মানে। বহুত ঠাণ্ডাটো বেছি হৈ গ'ল, ঠাণ্ডা লাগি আছে এতিয়া মোক বেছিকে। So এতিয়া আপোনালোকৰ লগত অলপ কথা ক'ম বুলি ভাবি কিনে এতিয়া ব্লগ ভিডিঅ' বনাই আছোঁ। মই আজি মোৰ ব্লগ ভিডিঅ'ত অসমীয়াদি কথা কৈ আছোঁ। যোনে যোনে অসমীয়া কাষ্টৰ হয়, তেওঁলোকেতো মোৰ অসমীয়া কোৱাবিলাক বুজি পাব, মই কি কৈ আছোঁ। Dakeming sing·na dal·e namen chingode pringo mikka wanga, on·tisa da·oba wae ga·ake dongkuenga, ge·sa ge·gni dakemo. Dakeming sing·na current-rangba dongja, current dongjabede torch light-sa alamala angni room-o teng·e dongenga. Dakeming da·alni video-ode ian anga na·simang baksa Assamese-chi, Garochi blog tarienga, mo anga jerangkon aganenga, ukon agane on·pilenga na·songna, Assamese-chi jekon aganenga. Garochiba anga translate ka·e aganenga mo. Dakeming na·simang namtokengakonba, anga na·simang baksa mingsa katta share ka·na gita skenga rikengrang. Ian ong·a angni janggi tangao cha·totinigipa kam ba kattarang ne. Dakeming mandeko, an·ching janggi tangao mandeko rang·san bebe ra·na ba trust ka·na, ia mandede nama ine trust ka·na gita man·ja ne. Dakeming agana gita sika, mamung salba mandeko salsa salgnina ba salsa salgnion nang·ko namnikana, nang baksa namchi chotani gimin namen trust ka·nabe ne, angade na·simangko aganatenga. Online-ba ong·bo, offline-ba ong·bo ne, na·song friendship ka·anio, online ba offline ka·oba, an·ching mandeko name dake cheke niesa maidakgipa mande, bini behavior, character. Mande salsa salgnina mangmangde namnikna man·a, namen kattachina man·a, an·tangko namen sontol dake mesokna man·a, aro kattarangchi ropna gita man·a mo. Indiba, an·ching dakgiparangming kakketgipa ripeng ong·ede dongna gita nangja ne, maina janggi tangaode, basakba neng·nikanirang sokbawa neng·nikani somoide, nang·ko ua kakketgipa ripeng dake mesokgipaan basakode galchipaia. Ne, galchipaia, aro nang·kon sakgipinni mikkango chonnikna a·bachengaia, unigimin online-ba ripeng dakbo, offline-ba ripeng dakbo, an·ching ta·rake trust ka·nabe mandeko, ne, mandeko ta·rake bikan dakede trust ka·nabe, bini nama namgijako an·ching name dake ma·siesa saksa sakgipinchako talgrike mo. Unosa an·ching bebe ra·na aro trust ka·na, ka·dongna ripeng skao, ne, indake aganatna gita namnika. Ian mingsongde, an·chingde kakketgipa ripengkosa dakna gita nanga. Ne, jeba ong·bo, an·ching ripeng dakaniode, name dake basiesa, sandiesa ripeng dakna gita nanga ne. Indakeming basakgipade, na·a biko bebe ra·ka, nang·ni mikkango nama namani gimin ba nang·ming baksa adita salrangna name janggi tangjok. Uni gimin na·a katta gimikko bina share ka·ani ong·ja ne, nang·ni duk suk, nang·ni gimik daka somoirangko share ka·ani ong·ja, maina ia share ka·gimin kattakon basakobade uara akpretaiamo, akpreteming ba chikpreteming galaia aromo ua kattarangkon manderangni mikkango. Uni gimin an·tangni personal kattarangkode, andake an·chingni ripengska, jekon aganode chononi an·ching uikujaia ripengko, jekon an·ching da·o gital dake ripeng dakenga, uarangko jekon an·ching name dake talie uikuja, uarangko an·ching direct an·tangni personal kattarangko share ka·emina, an·ching share ka·na gita nangjamo kattarangko. Ingkasa aganna gita namnika, maina bang·bata manderangan toka cha·engjokmo. Tol·a mande saksa sakgipinni kattako inona inona agangipa kattarangba donga. Uni gimin iakosan aganna gita namnika. Sakantikon bye bye.